Анатолий Кузьмин 1960 чылда Хонҷых Тывада тӧреен. 1978 чылда школаны тоосхан соонаң Кызылдағы хоосчылар училищезінзер кіріп алған. Ӱгредиин маңнаныстығ тоос салған чиит оол Нымырттығдағы лицейде ӱгретчі полып істеніс чолын пастаан. Анаң Ағбанзар кӧс килген тустаң пасти Анатолий Васильевич 10 чыл азыра Каратановтың адынаң олғаннарның хоос школазында палаларны чуртастаң хайхастығ сарин кӧрерге, ситкіп сизінерге ӱгретче. Андағ даа полза, ол хоостар чайир сағызын узаратча. Тоғынчабыс ол 10 чыл, 10 чыл, наверное, ирт парды, хаҷан ол Кызылдаң пісер килген, хада тоғын сыххабыс. Ну, ниме, мин олғаннар уғаа аны хынчалар. Хынығ уроктарға парча, чӱрегі аның чарых. Ну, юмор аның пар. Паза чахсы хоостапча. Хоосчының чайаачызынаңар чоохтаза, ол ікі аймах тема хоостыра тоғынча. Пастағызы — чир-чайаанға чарыдылған хоостар, ікінҷізі — сюрреализм. Хоосчының ӱгренҷілері, хада тоғынчатхан арғыстары аның чайаачы узы уғаа пӧзік тіп таныхтааннар. Хай пірее хоостарының тирең сағызын кӧрігҷі сизінерге чапсых полар. Амғы кӧзідіге хоосчының тоғыстарының 40-ча хоозы сығарылған. Пу кӧзідіг Анатолий Кузьминнің 30 чыл иткен тоғызының салтары полча. Уғаа чахсы хоостар, тирең сағыстығ, кізі чуртазын чахсы чарытча. Мағат. Анатолий Кузьминнің чон алнына сығарған хоостарын силкір айының 5-ҷі кӱніне теере «Чылтыс» хоос галереязында кӧріп аларға чарир.